Tama ba loron sia Partidu Fretilin hala'o ninia kampaña lejizlativa iha Distritu Ainaro Vila, kuarta ne'e. Kampaña ne'e hahú ho kanta inu partidu Foho Rame Lau no kontinua ho 1 minutu de silénsiu hodi fó onra ba eróis libertasaun nasionál. Ba militantes no simpatizantes, Sekretáriu-Jerál Mari Alkatiri fiar metin, wainhira hetan fiar husi povu, Fretilin ho apoiu komponente hotu iha país ida-ne'e, sei dada kadoras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Se fó fiar ba ami, ami sei lori kadoras husi tasi mane mai Timor-Leste. Fó fiar ona ba ita-boot sira tinan 5. Ita-boot sira lori ne'e kadoras metru ida mai. Agora husu fali povu de konfiansa para dehan lori kadoras mai. Ho esperiénsia negosiasaun ninian, ke governu Fretilin, primeiru governu konstitusionál iha, ha'u bele dehan, ha'u fiar katak Fretilin ukun, kadoras ne'e sei mai duni. Mari Alkatiri hatutan, karik manán iha eleisaun lejizlativa, sei harii kazerna ho kondisaun di'ak ba membrus PNTL no FALINTIL-FDTL, tanba ida-ne'e nu'udar kompromisu sosiál Partidu Fretilin ba povu iha país ne'e. Tenke harii kondisoens ba profesores sira atu bele hanorin di'ak liu iha fatin hotu-hotu. Hahú husi uma ba povu, uma ba profesores, uma ba enfermeirus, uma ba doutores, uma ba polísia sira mós. Para polísia ema Ainaro labele servisu de'it iha Ainaro, bele bá servisu mós iha Lorosa'e. Polísia ema Lorosa'e mós bele bá servisu iha Ainaro. La'ós ema Ainaro oan mak sai de'it polísia iha Ainaro, ema Lorosa'e oan ne'e, para atu halo hametin mós unidade nasionál. Kampaña Partidu Fretilin iha Distritu Ainaro Vila remata ho kanta hamutuk múzika Mai Ita Hamutuk ho militantes no simpatizantes. Tuir oráriu, kampaña polítika Partidu Fretilin sei kontinua iha Distritu Covalima, kinta-feira ne'e. Marcos Eco, Rui Bonifácio, ba RTTL.